zavrtel komad, ne glej, Leo, ne goljufej. Blaster Jacks. Tako je to, jaz prvi slišala. Minecraft. Jack Black sem spoznal, ja. I'm the best at this. I was a human, but now I'm a demigod. You never know what's next. Kako tega je pa pisal? Moana, ne. A je Moana je? Moana. Ja, vem. To moraš ti povedati, taj je bolj za punce. Bradley Cooper pa Lady Gaga. V naslovu je zvezda. A ti veš? Ja. Pa pol povej. A Star is Born, zvezda je rojena. Neki škripa, ne vem. Kako je to? To je... To je zdaj spet nekaj fantazijskega, 100%. Kako zgledu fantazijskega? A je to Wicked? Ja, ne, ja. Ja, sej ne more drugač biti, ka une. Lahko gledaš. Rvol. V maju, ali pa? Vesna? Vidi klub. Ja, Cvetje v maju, ali pa? Cvetje v maju. Cvetje v jeseni. Cvetje v jeseni.